Érase una vez, en un país lejano, un joven príncipe que vivía en un resplandeciente castillo. A pesar de tener todo lo que podía desear, este joven príncipe era egoísta, arrogante y consentido. Una noche de invierno, llegó al castillo una anciana mendiga y le ofreció una simple rosa a cambio de cobijarse del horrible frío. Repugnado por su desagradable aspecto, el joven príncipe despreció su regalo y expulsó de allí a la anciana. Pero ella le advirtió que no se dejara engañar por las apariencias, porque la belleza se encuentra en el interior. Y cuando volvió a rechazarla, la fealdad de la anciana desapareció, dando paso a una bellísima hechicera. El príncipe trató de disculparse, pero era demasiado tarde, pues ella ya había visto que en su corazón no había amor, y como castigo lo transformó en una horrible bestia y lanzó un terrible hechizo contra el castillo y todos los que allí vivían. Avergonzado por su aspecto, el monstruo se encerró en su castillo con un espejo mágico como única ventana al mundo exterior. La rosa que la anciana le había ofrecido era en realidad una rosa encantada que seguiría fresca hasta que él cumpliera 21 años. Si era capaz de amar a una mujer y ganarse a cambio su amor antes de que cayera el último pétalo, entonces se desharía el hechizo. Si no, permanecería condenado a ser una bestia para siempre. Viajar a un mundo a
Princesa Yasmín. ¿Quién está ahí? Soy el príncipe Alí. Soy el príncipe Alí Abagua. Vete, no quiero verte. No, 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 por favor, princesa. Dame una oportunidad. Mira para allá. Ey, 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 calmad, lindos gatitos. Déjame en paz. Sois unos gatitos muy guapos. Iro. Espera, ¿no nos hemos visto antes? No. ¿Me recuerdas mucho a alguien que conocí en el bazar? ¿En el bazar? ¡Ja! Tengo sirvientes que me hacen la compra en el bazar. Es más, tengo sirvientes que me hacen la compra para mis sirvientes en el bazar. Así que no pudiste verme. No, supongo que no. ¡No les vas a ti, Casanova! ¡Habla de ella! ¡Dile que es guapa, divertida, lista! ¡Habla de su pelo, de sus ojos! Princesa Yasmín, eres... ¡Fantástica, increíble, maravillosa, gloriosa! ¡Chachi! ¿Chachi? ¿Chachi? Lo siento. Hermosa. ¡Buenos reflejos! También soy rica. Sí. ¿La hija de un sultán? Lo sé. Cualquier príncipe estaría encantado de casarse conmigo. ¿Cualquier príncipe como yo? Sí, cualquier príncipe como tú. No eres más que otro pretendiente pomposo como los demás. ¡Espera! Por mí puedes tirarte por el balcón. Tienes razón. No eres un simple premio que se pueda ganar. Deberías de tener la libertad de elegir por ti misma. Ahora me voy. ¡No! ¿Cómo? ¿Cómo haces eso? Es una alfombra mágica. Es preciosa. ¿Te gustaría subir? Podríamos salir de palacio, conocer el mundo. ¿Es segura? Claro, ¿confías en mí? ¿Qué? ¿Confías en mí? Sí. Te quiero enseñar un fantástico mundo. Ven, princesa, y deja tu corazón soñar. Yo te puedo mostrar cosas maravillosas. Princesa, y déjate llevar a un mundo ideal, un mundo en el que tú y yo podamos decidir cómo vivir sin nadie. Fabuloso.
Ahora mismo. ¡Ja! Me encanta jugar pilla-pilla con estos bichejos. ¡Ey, Timón! Será mejor que vengas a ver esto. Es un animal y parece que sigue vivo. A ver qué dice este tío. Efectivamente, este animal está muerto. Que no, Timón, que te digo que respira. Está vivo. Que no seas pesado, que te digo que es un león y está vivo. ¡Vámonos! Ay, Timón, pero si es muy pequeñito y está solito, me da ternura. ¿Nos lo podemos quedar? ¡Tumba! Se te fue la cabeza, que es un león. ¿Y los leones se comen a tipo como tú y como yo, como tú y como yo? Pero es muy pequeñito. ¡Pero será grandecito! ¡Vámonos! Espera, Timón. ¿Y si se hace nuestro amigo? ¡Pumba, pumba, pumba! Esa es la idea más tonta que he oído en toda mi vida. Los leones nunca serán nuestros amigos. Espera. ¿Y si se hace nuestro amigo? ¡Pues claro que sí! ¡Pumba! Échate para allá, no vaya a ser que te muerda. ¿Te encuentras bien, amigo? Creo que sí. ¿Dónde estáis? ¿Quién estoy? ¿Quiénes sois? ¿Dónde vas? A ningún lado. Lo noto un poco decaído. Pues yo veo que anda muy bien. ¡Que no! ¡Que digo que está triste, cabezón! ¿Qué te pasa, amigo? ¿Qué es lo que te reconcome? ¿A este? ¿Comer? ¡A este no se lo come nadie! Si está arriba de la cadena alimenticia, ¿sí o no? ¿Entiendes? Porque como un león. A ver, amigo, cuéntame, ¿de dónde viene? Eso no importa. Si no puedo regresar... ¿Que eres un desterrado? Pues igual que nosotros, choca. ¿Pero qué has hecho, cachorrito? Algo espantoso, pero prefiero no hablar. Pues muy bien, porque ¿sabes qué? No nos interesa. Timón, no seas tan cruel con el pobre leoncito. Leoncito dice cuando nos quiera comer o lo llamar así. ¿Te podemos ayudar? No creo, al menos que podáis cambiar el pasado. ¿Sabes qué? En momentos como este aquí, mi amigacho Timón dice, aquí hay patata y hay que dejar el pasado atrás. ¡Pumba! ¿Qué? No. Pumba como siempre. Pumba, apunta para allá, amigo mío, Pumbita, no vaya a ser que ocurra algo. La frase dice así. Hakuna Matata. Vive y deja vivir. Hakuna Matata. Vive y sé feliz. Gracias. No toques que su aliento no olía muy bien. Los demás deseaban alejarse de él. Hay un alma sensible en mi gruesa piel. Me dolió no tener un amigo fiel. ¡Qué gran dolor! ¡Qué mal dolor! ¡Y un gran deshonor! ¡Qué más tarde!
que hay niños delante. Ah, lo siento. Hakuna Matata, qué bonito es vivir. Hakuna Matata, vive y sé feliz. Un problema debe hacerte sufrir. Si canta pequeño. Lo más fácil es saber decir Hakuna Matata. Desde aquí ya puedo ver que es donde debo estar y la luz encuentro al fin. Se aclaró aquella niebla y la luz encuentro al fin. Ahora el cielo es azul. ¡Matarán al amanecer, abuela Sauce! Tienes que impedírselo. ¡No puedo! Hija, recuerda tu sueño. Me equivoqué, abuela Sauce. Tomé el camino equivocado. Me siento perdida. Una brújula. La flecha que gira. Es la flecha de tu sueño. Tenías razón. La flecha la apuntaba a él. ¡El alba! Aún es tarde, hija. Que los espíritus de la tierra te guíen. ¿Sabes cuál es tu camino? Ahora síguelo. ¿Te crees que es tuyo todo lo que pisas? ¿Te adueñas de la tierra que tú ves? Más cada y criatura tiene vida, tiene alma, es un ser. Parece que no existen más personas que aquellas que son igual que tú. Si sigues las pisadas de un extraño, verás cosas que jamás soñaste ver. Has oído al lobo y arle a la luna azul, o has visto a un lince sonreír, has cantado con la voz de las montañas y colores en el viento descubrir, y colores en el viento descubrir. Corramos por las sendas de los bosques, probemos a los frutos su sabor. Descubre la riqueza a tu alcance,
su valor. Los ríos y la lluvia, mis hermanos, amigos somos todos, ya lo ves. Estamos entre todos muy unidos en un ciclo sin final que eterno. Hoy nunca lo sabrás. Y no irás a lobullarle a la luna azul. No importa el color de nuestra piel. Y uniremos nuestra voz con las montañas y colores en el viento descubrir. Si no entiendes que hay aquí, solo es tierra para ti y colores en el viento descubrir. Si tan solo y hacerle ver que no veo las cosas como él las hace. Es que no es posible que un mundo que hace tantas maravillas pueda ser tan malo. ¿Qué tengo aquí? Qué lindo es un tesoro que descubrir. Es muy simple decir que no hay más que pedir. De lo que ves a tu alrededor, tanta abundancia, tanto esplendor, te hace pensar que yo no necesito más regalitos. Así tengo miles, aunque a veces no sepa qué son. ¿Quieres ese mapas? Tengo 20. Pero yo en verdad quiero más. Yo quiero ver algo especial. Yo quiero ver una bella danza y caminar con los... ¿Cómo se llamaban? ¡Ah! ¡Pies! Solo nadar no es original. ¿Por qué no tener un par de piernas y salir a pasear? ¿Cómo dicen? A pie. Y poder ir a descubrir que si saber más, mucho más, que debo dar para vivir fuera del agua, que hay que pagar para un día completo estar. Pienso que allá lo entenderán, puesto que no prohíben nada, porque habría de impedirme ir a jugar, a estudiar qué hay por saber, con mis preguntas y sus respuestas. ¿Qué es fuego? ¿Qué es quemar? Lo podré ver cuando me iré. Gracias.
estaba junto a ti. Esta noche es para amar. Todo listo está. Y las estrellas resplandecerán. Suéltalo, suéltalo, que el frío reine ya. Suéltalo, suéltalo, no voy.
alma crece y hace espirales sin parar. Un pensamiento en mí surgió y cristalizó. Ya no regresaré, el pasado ya pasó. Suéltalo, suéltalo, que el mío reine ya. Suéltalo, suéltalo, no volveré a llorar. Que la luz se haga otra vez. Déjalo escapar. Sí, a mí nunca me molestó. Thank you.